Nagaland te elections thakibole osor hoi kena ja homoi Chief Minister Neiphiu Rio, Union Home Minister Amit Shah aro Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma Delhi te log kurishe. Delhi te log kura samay tahan party alliance aro Naga political issue opor khan bi khota kurishe koi kena janaishe. Rio ke itu meeting hoa pichete Home Minister Amit Shah pra North East border mamla khan itu sal thik kuribo koi kena umid kura opor Chief Minister Rio ke sawal kurishe. Rio pra Shah laga statement opor koishe, border mamla te khota toh kuri kena jai ase, hoile bi itu sal eku kuribole naparibo. Rio pra ahia sal election toh February moina nisna te thakibo pare, aro itu khotom hoa pichete hi border laga mamla kiman ase itu khan sob thik kuri kena jabo. Itu hi nohoi kena Rio pra koishe, tahan border laga mamla opor khota khan kuri kena jai ase, aro itya tak eku dikdari khan toh samna kuri nohoi. Democratic Alliance convener. So we discuss about party and the alliance government and Naga issues also there. So we discuss all these issues. No, that we have been discussing for a long time, and we are facing election, say next year, early part, February. So maybe all these decision will come after the election, but we have full understanding and things are going smoothly. Thank you. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.